Zu ihm bitte. So, war's recht, die Herrschaften? Ja, danke, sehr gut war's. Darf's vielleicht noch was sein? En Kaffee oder en Eis? Na, danke. Aber ich würd jetzt gern zahlen. Gangert des aa mit Karten? Ja, freilich. Was für eine Karte haben Sie denn? En Max. Aber Moment. Oh, zerfixe, des gibt's doch net eigentlich. Oh, Herrschaftszeiten, hey, schee langsam glaab ich's dann, hey. Mei, was suchst denn? Ja, jetzt hab ich mir extra drei billige Lesebrillen kauft, damit ich gewiss immer eine find. Und jetzt sind se alle weg. Schee langsam glaab ich, ich werd deppert. Du hast es doch am Kopf. Danke, sehr nett. So, danke schön, gell? Dann wünsche ich Ihnen einen schönen Sonntag. Was denn? So, möchten Sie aa zahlen? Na, na, bringst uns noch e halbe, bitte. Ach so, geht's ihr net in die Sonntagsmess? Tja, ich war 10 Jahr Ministrant, ich war oft genug in der Kirch. Ich war 12 Jahr. Echt? Yes. Ich war 13 Jahr Oberministrant. Und du? Wie lang warst du Ministrant? Gar net. Weil wie ich vom Wirt heimkomm, krieg ich eh wieder e sauerne Predigt. Und eine am Tag gelangt mir. Na gut, vier Helli kommen sofort. Ja. Rudi, Rudi, wo bist denn du? Mei. Rudi, bist du da drin? Die Führung geht weiter. Ach geh, ja, das gibt's doch gar nicht. Sag einmal. Genau, und nachdem wir Braumeister in unserer Qualität testen. Was meinst? Ja, sehr aromatisch. Wirklich, also. Ja, sag einmal, Herr, geht's noch? Ich such dich in der ganzen Brauerei, die Leut warten extra und er trinkt da in Ruhe sein Bier. Ja, aber ich hab gemeint, du bist unser neuer Mitarbeiter. Da hätt's e schöne Freud mit dem. Rentner. Daheim keinen Finger rühren und den ganzen Tag unterwegs. Aber den ganzen Tag unterwegs, einen Bierfahrer darf man suchen. Ein Bierfahrer? Da darf bei der Kundschaft nicht viel ankommen. So, und jetzt sofort. In 2 Minuten bist du bei der Führung, sonst kannst du mit dem Bierlaster heimfahren. Mit dem Bierlaster? Halt sofort! Du gehst jetzt auf der Stelle mit. Obwohl mir das Grüne so gut steht. Ah, ich sag's dir, mein Ellenbogen. Und jedes Mal, wenn ich mit den Steckern geh. Du Rudi, da vorn müsste der Salm drin sein. Gib mir die einmal, bittschön. Aber das ist ja ein Pferdesalm. Ja und? Wenn's für Pferdl gut ist, kann's für mich nicht schlecht sein, oder? Irgendwo sind wir uns ja doch ähnlich. Ja, wenn man's aus dem richtigen Blickwinkel betrachtet, dann schon. Wie hast jetzt das gemeint? Wie hast jetzt das gemeint, ha? Ja, was denn? Du hast doch damit angefangen. Ich krieg einen Schweinsbraten und ein Helles. Ja, ich komm gleich zu euch. Ja, sag einmal, hast denn du überhaupt kein Gefühl nicht, ha? Doch, Hunger und Durst. Also. Ja. Mei, weißt was, ich möcht einmal so einen richtig fetten Luxusurlaub machen. All inclusive, wo ich mich um nix kümmern muss. Ja, wo ich in der Früh nicht um meinen Frühstücksplatz kämpfen muss, wo alles schon für mich hergerichtet ist, wenn ich aufsteh, wo ich meinen Lieblingskaffee krieg und ein Rührei und resche Semmeln, wo ich mich einfach einmal so in die Sonn legen kann und meinen Ranzen ausstrecken, wo ich Mittag einen fetten Braten krieg und Gemüs und auf Nacht eine saubere Brotzeit. Und alles, ohne dass ich nur einen Finger rühren muss. Mei, war das schön. Also, weißt was, dann bleiben wir halt gleich daheim. Na, ist genau das alles. Meinst? Ja, wenn du das sagst. Gehst du in die Küche? Nein, ich bring dir kein Bier mit. Ja, wieso jetzt nicht? Weil des, was du mir im Monat als Haushaltsgeld gibst, des glangt höchstens für Halbpension. Aber was willst machen, ne? Des is. Grüß euch. Ja, grüß dich. Hey, kommts ihr von der Beerdigung? Ja. Wer is denn gestorben? Der alte Breitwieser. Der alte Breitwieser. Und da geht's ihr auf Beerdigung? Ich hab ja gemeint, den mag keiner, weil er über die Leit verklagt. Ja, wir haben bloß geschaut, ob er wirklich drin liegt, gell? Für wir. Ja, guten Morgen. Sind wir auch schon auf? Ja, also irgendwas stimmt mit der Uhr nicht. Ja, was fehlt denn? Puh, der Schrittzähler da, der zeigt ja die Entfernung an. Aber irgendwie passt das nicht zusammen. Ah, wie ich gestern zum Wirt gegangen bin, aufgemacht, da zeigt's 600 Meter an. Und wie ich heimgegangen bin, zeigt's 1200 an. Für dieselbe Streck, die hat ganz schöne Schwankungen drin da. Aha, das mit den Schwankungen, mein, liegt aber nicht an der Uhr. Du, Rudi, sag einmal, hast du meine Medizin gesehen? Was für Medizin? Ja, die gegen den Vorweihnachtsstress. Ich hab nix gesehen. So eine große blaue Schachtel muss das sein. Ah, da ist was. Ja, da sind sie ja. Schau her. Das sind Lebkuchen. Für die einen sind's Lebkuchen, für die anderen Medizin. Ich hab heuer auch Stress. Verschreibungspflichtig. Ah, sehr witzig. Also, dieser Scheißnavi tut unserem Auto überhaupt nicht gut. Ja, warum? Ist er da nicht angesprungen? Ja, das schon. Aber durch den blöden Navi hab ich die Straßenlaterne übersehen. Ja, und jetzt ist der Außenspiegel weg. Alles nur wegen dem scheiß Navi. Ja, ja, der Navi. Ja, der Navi. Mensch. Sag einmal, wo bleibst denn du? Du wolltest doch grad schnell das Grab herrichten. Ja, hab ich auch gemacht. Und die Grabkerzen? Hast die auch hingestellt? Sicher? Ja, freilich, was fragst du so blöd? Oh, auweh. Ja, dann ist ja jetzt auf dem Grab, ist eh wurscht, passt eh besser zum Onkel Ludwig, weil das Licht hat der sowieso eher geschichert. Ja, sag einmal, geht's noch? So, jetzt her mit dem Zeug. Auf geht's, Burschen. Bissel was an der Plot. Sagt's einmal, meint's nicht, dass das zu viel wird? Ich mein, so ein Bier, das hat ja ein Ablaufdatum auch. Ablaufdatum? 4 Tage Wacke! Ja, Entschuldigung, dass ich gefragt hab. Bayern Comedy wird unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.